chila chuimei jina. Poppy laga hili hawai champra mathānai Ukhrul-lila. Naiye. Ukhrul broiler ni chi kilo 7 kehu arong hi. Hello, leishiya ngasotnaobing, ajala iwui video kathar eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishit leiye. Arui hi, i hi yāmguili pamda leine, ishāniwui yāmgui hi ajava. Ina nathumli thāda chitheikei, ishāniva yāmgui kasā hi themnaiwo. Ava yāmgui kasā mareklāke, chieina awui yāmguinaobing hi thāda yangmamānse, chakava ishiwui shimpam hi haklāk kahai masāmane thālala ya. Ishāniva yāmgui sākhui theinaida, chaka katonga chi thāda yāmgui tetenaina semkhuiserlaga, lingsangserhaida leiye, yangsei. Ishi yāmgui hipa hina, ishi shimwui khanukline, hi ishi shimwui khanuk vakne. Hili pyaz kateopa shi lingaida lei. Hiwui hina chanam, chanam lingaida leiye, hila mathānada lei. Hipa hinava kehu arong, kehu arong hi ishānina khikhala ari semvaira da ya, wheatgrass chi powder eina lokhamang paliva hithāda fresh eina linglaga kashai, ari khamang hina phāmeiye chieina hila lingsanghaida leiye. Hili kyanghannaola kharda, hili hawai tharakla kharda lei chi. Hawai tharak khamathā chi. Oh, kachui khaya hi. Hawai tharak khamathā hi yanglu hi, ilila chuimei jine. Kahak chi, aruihonva mashaiphokrange. Ishi zatkahai thili shainaora hi. Hili Japan kopi, achonthang mathānaiye kha shailaga hithāda. Aruila aton kathar thar shokda lei chi. Hi shaiphānara. Thāda kathar thar shokda khaleibing hiya. Shaiphānara. Hithāda lingaida khaleine. Aruiva hivak. Hi ishiwui shim ayarwui veranda nao. Hi khanuk vak hilila. Thāda pyaz nao lingsangserlaga haida lei hi. Hiwuila rara khuishai je. Na hithāda. Hilila phadigom nao lingaida lei, kharphok haira. Shim kayāng vak. Hilila hi celery la kharda lei. Kopila hi. Kopi chi mathānada hi. Hili. Hithāda lingsangserhaida lei hi. Hilila kaha leida lei. Hivakla leida lei. Awon rong hila leishinai hi mathānada wonda lei. Hilila apam teonao leida khalei chila lingsanghaida lei ishānina hi. Kayānghan, kopi, laga hili hawai tharak, hawai tharakla chi mathei tāphok haira hivakla. Thāda lingsangserhaida khaleine. Apam kahāng katonga yāmgui mang ishiwui hi. Laga hina ishiwui bathroom latrine tākhavai vak. Hivakla yangtāsei. Thāda thingna rahava yang, kopi, kyanghan, phadigom thāva maloshailāmane ishi. Hithāda kharda khaleine hi. Step kakā katonga hila ishānina katonga lingsanghailaga hi. Hilila palak, palakva kaohaira, hipa hina thākhuira da haida khaleine. Chi kopi chi shaiphāna kho. Ukhrulwui kopi anā kashaipa shi chang. Hi azing katālila leikapda lei. Laga hilila har, har yokkhavai, hilila semlaga har yokhaida khaleine, ishiwui hilila. Laga hi azinglila har yokda lei. Hiwui hilila hi, yanglu kopi hi. Ya kachuida. Kopibing mathāna shaiphānaiye, laga anui eina ya aruihon hi shaiphānada khaleine hi. Chi. Hilila tarākha mathālāk eina shimtunglila yanglu hi. Kayākha ningyāng ungkahai. Na. Hili aruiva harva akha, harva khani. Angthor ishina harva kahak akha shaira. Arui khani leifui hilila. Kuroiler na hiva. Hina ishiwui shim atungvak. Hivakla hi. Champra hipa hinava. Ishāni shi apāwuine. Yanglu hi. Hilila champra mathānai Ukhrulila. Kayākha ningyāng ungda matheida lei hi yanglu hi. Ningyāng ungna mathānaiye. Ukhrulла champra mathānaiye. Chi. Laga hi azingvak harla yokhaida lei. Hilila harvak kahak hak khani. Hi kuroiler, pure kuroiler ni chi kilo chisha chikola kai dang e. Ishiwuila hakphok haira hi kilo phangā kathā kākahai ni. Kahak khani leidalei hilila. Hilila phadigomnaola tarākha lingsanghaidalei hi. Hiwui hi shaida khaleina aruihon ishi hi. Ishāniwui awonbingla yangsei, awon linghaida khalei ishānina. Khanuk vākhai atam theithura. Shim mangā vak mahaila ishānina lingsang lingsanghailaga khanukli haiserlei chi. Yangnoi thāda. Awon lam thānada wonserlei. Yeah. Hilila awon yur akha leishinada wondalei ko chi. Yeah. Mathāya hila. Khanukli haida makathei. Chi. Hivakla. Hivakla haiserdalei hi. Awonbing chi aruihonva kaohaira, tarum chaimida. Nathumna iwui video hi ringphālāk eina yangkhami vang ningshinaira, aja video va hi eina ngasāmhaoke. Next video li samphangluinaosei. Bye bye.